Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Diansyah Official. Kali ini aku akan unboxing sebuah paket buku edukasi Seri Anak Muslim dari Shopee. Oke, nggak usah lama-lama, langsung aja kita buka ya. Pada penasaran ya? Sama dong, aku juga penasaran apakah ini isinya sama dan sesuai dengan deskripsinya atau enggak gitu ya. Nanti sama-sama kita lihat lah ya. Oh ya, jadi ini tuh isinya yang panjang poster ya, poster edukasi gitu yang ditempel di dinding. Jadi selain beli buku, aku juga beli poster untuk anak aku. Jadi ini packingannya safety banget. Bubble wrapnya itu double. Di sini juga ada. Padahal cuma buku kan ya. Tada, ini dia bukunya. Mari kita hitung ya. Ada berapa ya? Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ya, ada 13 buku ya. Dan terdiri dari 2 seri, ada seri mengenal kalimat thayyibah dan ada seri cerita sahabat Nabi. Ini yang seri cerita sahabat Nabi. Mengenal kalimat thayyibah. Itu dia. Ini Allahu Akbar, seri kalimat thayyibah, astagfirullah. Dan juga ini ada bismillah. Ada innalillah. Top jagoanku ya, itu ya. Jadi seri kalimat thayyibah itu ada 7 dan seri cerita sahabat Nabi ada 6. Jadi semuanya itu ada 13 buku. Tapi ini belinya enggak per paket ya, satuan, tapi aku belinya itu 13 buku. Ini 19 kali 20 kalau nggak salah, ingat ya. Covernya itu kayak cover biasa ya, kayak cover buku biasa ya, tebal. Ini
isi dalamnya itu yang licin, dia kertasnya bukan kertas HVS tapi dia kertas yang licin, tapi yang enggak yang tebalnya itu ya, yang agak tipis tapi dia licin ya, bagus lumayan. Terus isinya itu full color dan dia ada dua bahasa Indonesia juga ada bahasa Inggris, jadi kayak memudahkan anak-anak gitu ya untuk tertarik sama buku kalau full color. Terus isinya itu ada 24 halaman ya teman-teman. Yang ini juga sama ya, dia covernya sama, juga kertas dalamnya sama. Ini dia bahasa Indonesia nya dan bahasa Inggrisnya gitu, di atas dan di bawah. Ini bahasa Indonesia dan ini bahasa Inggris, sama-sama full color juga ya, jadi anak-anak ataupun orang tua yang membacanya itu juga semangat, jadi suka buku deh. Oh iya, link bukunya aku sertakan di description box ya di bawah, atau nanti nama tokonya bisa aku tempel aja di mana ya, di sini kan ya. Nah, ini dia posternya. Oh iya, ini tadi bukunya harganya 5.000 loh, satu buku dapat buku bacaan yang bagus. Worth it nggak sih? Posternya kayak biasa ya, untuk edukasi yang ditempel di dinding itu ada angka, terus ini anggota tubuh ya, untuk mengenal anggota tubuh, ada alfabet, kalau ini buah dan nama-nama binatang. Harganya cuma 1.300 per poster. Udah dapat poster edukasi kayak gini, bagus kan? Worth it sih menurut aku. Cuma 1.300 udah dapat satu poster edukasi untuk baby. Oh ya, menurut kalian dengan harga 5.000 udah dapat begini dan 1.300 udah dapat poster edukasi, worth it nggak sih? Komen di bawah ya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di like,
di komen, di subscribe, dan di share ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.